Алигес йылпумъяське «Шундыкар» лагерь. Кыӵе мылкыдын тон ворсад та сменаез? Вераны луоз, дыр, кык мылкыдын. Одӥг ласянь со сыӵе капчи мылкыд. Малы ке шуоно, «Шундыкар» лагерьлэн кивалтӥсез луыны со туж бадӟым кыл кутон, куке тон кыл кутӥськод сюлэсь трос нылпиос понна, соослэн тазалыксы понна, соослэн улонзы понна. Соин ик котькуд лагерь бырем бере сыӵе умой мылкыд луэ, та йылпумъяськиз шуыса, ог ласянь со, со понна со озьы ик сюлмаськон луэ, кызьы ортчоз смена, кельшоз-а со пиналъёслы, кельшоз-а со ӧнерчиослы, кельшоз-а со интернетын пукись удмуртъёслы, кельшоз-а со лыктэм куноослы, бадӟым куноослы, со понна, ваньмыз понна кыл кутоно луэ. Мукет ласянь ӝож мылкыдын но, малы ке шуоно, вить ар ӵоже мон лэсьтӥ та выжыкыл дуннеез, вить ар ӵоже мон кивалтӥ та сменаен. Соин ик сыӵе ӝож мылкыд но кылиз, шуыны луоз, дыр. Ми быгатӥмы сое та вить ар ӵоже мукетгес карыны, кельтыны ваньзэ ӟечсэ, мар вал та аръёс ӵоже люкамын ни, 24 ар ӵоже, солэсь кыӵе ке но атмосферазэ кельтыны, малы ке шуоно, кӧня лагерьёсын нылпиос но вал, ӧнерчиос но, вожатыйёс но, сыӵе атмосфера нокытын ӧвӧл, со аспӧртэмлыко «Шундыкар» атмосфера. «Шундыкар» туалагес луиз. И мар эшшо, малпасько, ӟечез пыртӥмы, нылпиосын ми ужаськомы, турттӥськомы ай ужаны азьланяз но. Кылсярысь, тани литература отрядысь ик нылпиос гожто кылбуръёссэс, и соос медаз кытын ке кылле асьсэлэн тетрадьёсазы гинэ кӧня ке ар ортчем бере учкыны, тани тэ «Шундыкарын» гожтӥм вал шуыса. Ми поттӥмы кык кылбур бичет та нылпиослэн ужъёсынызы, со соослэн нырысетӥ ужзы луэ ай, со понна но со дуно. Но эшшо ми суредасьёслэсь поттӥмы комиксъёсын бичет. Таиз, шуом, сыӵе уникальный, эшшо соин но та нырысетӥез удмурт комиксъёсын бичет, и ӵапак со «Шундыкарлэн» ужъёсыныз потэмын бичет. Тужгес бадӟымез уж, тужгес уж кагазъёсын, документъёсын выронъёс, кыӵе ке радъян-юанъёс, со ваньмыз луэ солэсь азьло. Со туж бадӟым уж. И со 10 нунал со луэ ни йылпумъян, результат, кызьы тон ортчытӥд дасяськон ужез. И та ласянь, мон малпасько, тужгес устоез луиз мынам нырысетӥ сменае кивалтӥсь сямен. Соку вал на сыӵе мылкыд, азарт вал, и берпуметӥез смена. Татын та смена, кызьы тани ми ӧнерчиосын но нылъёсын кенешылӥмы, идеальной смена мон понна вал. Татын ваньмыз туж тупаз. Та вал смена, кудзэ мон турттӥ лэсьтыны вить ар ӵоже. Туэ мон «Шундыкарез» ӧй лэсьты ни, вот, ӵапак кыӵе ке но азартэн. Вот мон тодӥсько ни, кызьы сое лэсьтыны, мон тодӥсько, кызьы шонер лэсьтыны уж кагазъёсты, мон тодӥсько, кыӵе луыны кулэ вожатыйёс, мон тодӥсько, кыӵе луыны кулэ ӧнерчиос, кыӵе ужрадъёс луыны кулэ. Но аслам сыӵе мылкыды ӧвӧл ни кыӵе ке но, вот, потэ шуыса, да, потэ. То есть уже со луиз ни сыӵе, ну, ужрад, кудзэ мон быгатӥсько лэсьтыны. И соин ик мынам потэ кыӵе ке но азьлане мынэме. Вот тон шундын кема ини, о ведь, шуиськод, «Шундыкар» али луиз стильныйгес. Тӥни та берпуметӥ аръёсы, вот асьсэос удмурт нылпиос, тон соос пӧлын тоже ведь, кема дырдэ ортчытӥськод, соос али кыӵеесь? Воштӥськизы-а, ӧз-а? Кыӵе удмурт егит али? Вот, нылпиосты учконо ке, чаклано ке, азьтэмесьгес луизы нылпиос. Со мынам сыӵе чакланэ вань, даже «Шундыкарез» учкыны, соос дышемын ни интернет вотэсъёсын пукыны, кыӵе ке но сыӵе интыынгес луыны, соин секытгес соосты ӝутканы но луэ ни. Соослэн уг поты асьсэлэн малпаськемзы. Трос исполнительёс. Со, конечно, туж сюлэм шугъяськытэ, малы ке шуоно, ӧжыт адямиос, кудъёсыз ачиз асьсэос дэмласалзы, карысалзы, ми тае лэсьтом, ми сое лэсьтом шуыса. Тросгес адямиос, кудъёсыз дась мае ке лэсьтыны, тон сое куриськод ке. Ӧвӧл дышемын кызьы ке но информациез ас понназы бичаны. Соос возьмало дась мае ке. Со, конечно, сюлэм шугъяськытэ. Вот ещё Контактысь лагере кошкон азетгес лыдӟи вал, анай-атайёс вазиськыло шуыса дорад, министерство пыр но кызьы ке шантажировать но каро шуыса, нылпизэс басьтыны кусыса. Вот мар тон сыӵе югдурлы ке мар кариськод, ну, кызьы, азьло мар кариськод вал, ну, али? Вот кыӵе решение карид принять тон? Мынам татын одӥг принципиальный, шуом, аслам позицие, мон солэсь 25 ар талэсь азьло уг палэнскиськы вал, кызьы али но уг палэнскиськы. Вань огъя куронъёс, котькуд нылпилы: тон кыӵе ке но министерствоын ужасьлэн нылпиез-а, яке тон гуртысь школаын выжмиськисьлэн-а нылпиез, татын ӧвӧл кыӵе ке но пӧртэмлыкез. Вань огъя куронъёс ортчыны конкурсэз «Шундыкар» лагере сюрон понна, и со конкурсэз ортчыны кулэ котькуд нылпи. Улоно туннэ нуналэн, и нылпиослы но дышыны кулэ та улонын улыны асьсэлэн визьмынызы, асьсэлэн быгатонлыкъёсынызы, анай-атайёслэн, шуом, кыӵе ке достижениоссы, со мед кылёз анай-атайёслэн достижениоссы. А вот вань проектъёс сярысь верано ке, кудъёсыз тыныд туж зол кельшизы, но кудъёсыз, оло, ӧз но пӧрме, озьы кызьы тынад потэ вал, вот со сярысь вера. Мон лыктӥ, конечно, сыӵе наполеоновский планъёсын «Шундые», мынам вал туж трос малпанъёсы, гожъямын вал соос блокнотын, кудзэ мынам ваньзэ радъяме потэ вал. И зэмзэ вераса, кӧня ке ар талэсь азьло мон мукет интые улыны выжыкум, со тетрадьме шедьтӥ, учки, и тросэз соос пӧлысь зэм ик но улонэ быдэсмизы. Луысал, дыр, тросгес но ужаны, тросгес тунсыко проектъёс лэсьтыны, мур пуштросэн лэсьтыны, но жаляса верано, туж трос дыр быре кивалтӥсьлы кагазъёсын, уж кагазъёсын вырыны, документъёсын, бумагаосын, туж трос дырез быдтэ со. И куд-ог дыръя, дыр, уг но тырмы ни сыӵе творчествоен вырыны, творческой кыӵе ке но мылкыдъёсты кисьтыны. Соин ик ваньзэ, конечно, быдэстыны уг лу, но малпасько, мар ми быгатӥмы та вить ар ӵоже, ми бадӟым вамыш лэсьтӥм азьлане. Кыӵе ке но висъян пӧлысь ке, конечно, со мынам яратоно проектъёсы пӧлысь, со арт-экспедиция проект. Со кемалась малпанъёсам улэ вал ни, и юнме ми со ӧм басьтэ, дыр, со понна Россиысь но грант. То есть Россиысь но адӟизы та зэм ик но сыӵе ӟеч проект шуыса. Туж шумпотымон, котырам быгатӥ мон люканы сыӵе зэмос азьветлӥсь удмурт егитъёсты. Асьсэлэн малпанъёсынызы, асьсэлэн характеръёсынызы. И соосын огдыре ик туж секыт но ужаны вал, малы ке шуоно, соос уже сыӵе быдэ вуэм егитъёс. Но со дыре ик туж тунсыко но, соосты кылзыны но, соосын споръяськыны, соосын кенешыны, со туж мон понна тунсыко опыт но вал. Быгато-а мон кивалтыны, шуом, сыӵе проектэн, кытын ужало ни не исполнительёс, а соос, кин дась тыныд маке но вераны, дэмланы. И мыным потэ, быгатӥмы луыны сыӵе зэмос ӟеч команда. Мукетыз проект, кудӥз тоже сюлмам кемалы кылиз, мынам аслам малпанэ, со «Куарагур» проект. Таиз малпанэ мынам потӥз как раз «Шундыкар» бордысен. Отын вань эстрада отряд, кытын трос нылпиос дышетско, быгатӥсь нылпиос, сцена вылын возьыны быгатӥсь нылпиос. И собере ышо, быро, шуом, городэ но вуыса, даже Ижкарын но дышетскыса. И мынам потӥз, мед соос азьланяз но кызьы ке но удмурт эстрадаын быгатозы асьсэдыз возьматыны шуыса. И малпан кылдӥз чапак таӵе проект, и куке егит кырӟасьёслы ӟеч студиын гожтӥське кырӟан, малпасько, соослэн собере асьсэлэн гинэ мылкыдзы мед луоз на азьланьтыны. И со бордысен тросэз кырӟасьёс, малпасько, быгатӥзы шедьтыны асьсэлы кыӵе ке но инты удмурт эстрадаын, ас бордазы ужазы ке. Малы ке шуоно, одӥг кырӟан гожтэм, конечно, со вот таин гинэ йылпумъяд ке, азьлань сюрес уз луы. Но ми тыршимы, конечно, котькудӥз бордын эшшо нимысьтыз ужан, солы кыӵе ке но образ малпаны, котькудӥз кырӟан бордын ужаны. И мар мыным эшшо кельше «Куарагурын» именно йылпумъясь концертаз, кудӥз, шуом, бадӟым концерт луэ уже, берпуметӥ концерт луэ. Мон отчы турттӥсько тӥни со кырӟасьёсты, кудъёсыз, шуом, радиоын соос уг чузъяськыло, жаляса верано, малы ке шуоно, соос кӧня ке мукетгес форматэн туннэ нуналлы. Но соос туж тунсыкоесь, соослэн вань аспӧртэмлыко стильзы. Соин но со «Куарагур» концерт одӥг гинэ сыӵе. Со уг копировать уг кары кыӵе ке мукет концертъёсты, со вот сыӵе огназ. Пусйыны луоз на, дыр, сыӵе тунсыко бадӟым малпанъёс пӧлысь «Шудком» проектмес. Куке милям тани кык ар талэсь азьло лыктӥз выль правление, егитъёс, милям вал бадӟым мылкыдмы люканы кызьы ке но карысь егитъёсты, кудъёсыз оло, «Шундые» туж ик сыӵе уг пырисько, но со дыре ик соос трос, трос пӧртэм удысъёсын соос ужало. И сыӵе мылкыдмы кылдӥз дасяны шудонъёс, удмурт кылын туала шудонъёс. Кутскимы ми, кылсярысь, мафия бордысен, собере ортчытӥмы интеллектуальной шудон, дебатъёс, но валамон ни вал, кызьы ке но мукетгес форматсэ воштоно шуыса. И вот шумпотымон, туэ ми быгатӥмы со малпанмес сыӵе пыр-поч, ӵеч карыны, быдэс удмурт визьбур клуб шуыса ми сое нимамы, шудком ӟеч интыын, Ижкарысь ӟеч интыын, тунсыко интыын, тунсыко адямиосын, и шумпотӥсько, вазиськизы пӧртэм арлыдъем адямиос шуыса, не только егитъёс, и со туж мыным кельше та проект. Мон отын шутэтскисько лулыным но, мылкыдыным но. Куке адӟисько, кыӵе визьмо-дано адямиос лыкто, соин валче ик лыкто али гинэ удмуртлыкен шокан кутскись егитъёс, и со сыӵе пӧрме аспӧртэмлыко площадка. Вот проектъёс ласянь мынам юанэ вань на. Али кыӵе ке выль омыр, шуод-а, мар-а, пыриз, кыӵе ке вить, чебер, йӧн-йӧн лэсьтэм стильный клипъёс потӥзы. Вот адямиос, удмуртъёс адӟытэк ӧз кыле дыр сое. Вот кин сое лэсьтӥз, секыт-а вал-а лэсьтыны? Вот со сярысь тоже. Ну, вераны ке, клип, видео туала арын, тазьы крезьгурез возьматон, со одӥгез тужгес умоез амал. Малы ке шуоно, интернет вотэсын вань егитъёс вань, и удмурт егитъёс гинэ ӧвӧл, мукет выжыысь егитъёс но пуко. И туж шумпотымон, трос вазиськисьёс та клипъёсты учкем бере, удмурт егитъёс гинэ ӧвӧл, трос, шуом, ӟуч кылын адямиос но паймо, и мыным трос гожъязы, таӵеез ӧвӧл Ижкарысь крезьгурчиослэн но, вань ӟучъёслэн, ӟуч крезьгурчиослэн. Татын ми тоже быръимы, кылсярысь, критериосмы кӧня ке но вал озьы ик, нырысь ик со нырысетӥ клипсы мед луоз котькуд кырӟасьлэн, и, шуом, туннэ кырӟа, ӵуказе уг кырӟа, озьы медаз луы, кулэ кыӵе ке но азьлань сюресэз солэн одно ик мед луоз шуыса, мед эшшо быгатоз ассэ возьматыны шуыса. Озьы ик чакламы, пӧртэм манерен кырӟасьёс мед луозы, пӧртэм крезьгурен, крезьгур, шуом, жанрен но мед луозы шуыса. И, конечно, котькуд командаен тоже, кудъёсыз снимать каризы, вераськимы, аспӧртэмлыко асьсэлэн почерксы мед шӧдӥськоз шуыса. И соин но та проект, малпасько, ӟеч пӧрмиз, одӥг гинэ команда ӧз ужа шуыса, а пӧртэм адямиос ужазы, и соин но со туж тунсыко луиз. Вот кызьы тон малпаськод, кыӵе туннэ нуналлы «Шундылэн» интыез удмуртлыкын? Туж ӟеч, пӧртэм удмуртлыкын али вань сыӵе неформальный сообществоос, соос ас понназы но трос ӟеч уж лэсьто. Мыным потэ, «Шундылэн» одӥгез бадӟым ужпумез люканы со пӧртэм кужымъёсты, удмуртлыкен герӟаськем егит кужымъёсты, ас дораз, ас палаз, и пыртыны соосты со проектъёсы, кудъёсыз милям вань ни, но соин валче валаны, кылзыны, шӧдыны, мар потэ асьсэлэн егитъёслэн. И соослэсь тунсыкъяськонъёссэс учкыса, кыӵе ке но выль проектъёсты но ӵектыны. И озьыен, «Шунды» гинэ кужмо соин уг луы ук, огазеяськон сямен, кужмо луэ быдэс удмуртлык, егит удмуртлык дунне но. Малпасько, вот одӥгез сыӵе интыез, бадӟым интыез «Шундылэн». Ачиз но «Шунды» кулэ, мынам малпамея, азинскыны со егитъёслэсь учкыса но. Мон вот тырши «Шундыез», мед со вот луоз сыӵе огазеясь, егитъёсты огазеясь кужым, шумпотымон, мукет выжыысь, шуом, тани тоже огазеяськонъёс вань, егитъёслэн огазеяськонзы, соос учко ми шоры и кыӵе ке но визь-кенешлы но лыкто ми доры. И соин валче «Шунды» мед кужмо луоз мукет финн-угор егитъёслэн огазеяськонъёссы пӧлын но, адӟем карымон мед луоз. И малпасько, со озьы ик туж улӥ интыын уг сылы, мукет тани мынӥськод ке кыӵе ке но финн-угор егитъёслы сӥзем ужрадъёсы, ми быгатӥськомы, милям вань маин ушъяськыны, ну, конечно, вань мар бордын ужаны но. Вот та уж борды кутскыкуд, куке но тон интервьюын шуид вал, «Шундылэн» аслаз чурыт кылыз, точка зрениез луыны кулэ шуыса. Вот со вань-а и кыӵе со? Вераны ке, именно политика сярысь мон туннэ нуналлы шуыны быгато, «Шундылэн» ӧвӧл политикаын кыӵе ке но аслаз чурыт кылыз, кыӵе ке но аслаз позициез, и мукет ласянь малпаськыны ке, кулэ-а со луыны. Сыӵе югдурен, кыӵе али, шуом, «Шундыын». Жаляса верано, вот кызьы мон шуи ни, трос егитъёс, кудъёсызлэн асьсэлэн малпанъёссы, позициоссы вань ни, асьсэлэн верам кылзы, соос трос уг кыстӥсько сыӵе удмуртлык, мерлыко ужъёсы, и кыӵе ке но секыт политика юанъёсты сэрттыны-пертчыны туннэ нуналлы дась-а «Шунды» огазеяськон. Мон малпасько, со дась ӧвӧл туннэ нуналлы, и учкыса ке но тани та правлениез, кудъёсыныз мон ужай кык ар ӵоже, соос туж ӟеч нылъёс но пиос, соос туж быгатыса ужазы соин, мар соос быгато туннэ нуналлы. Но соосын кыӵе ке но вот сыӵе бадӟым ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны ачим но мон дась ӧй вал, соос но дась ӧй вал. И шумпотымон ни, соос вот будӥзы, кӧня ке но будӥзы, шуом, соос быгатӥзы асьсэос уже проектъёс борды басьтӥськыны. Тани Настямы милям Тутаева ачиз гожтыса проект, утӥз сое, со сое туж азьланьтэ, быгатыса ужа со бордын. Мукет ласянь, мар ми ужаськомы, ми ведь кылдытӥськомы кыӵе ке но мукет югдур, кудӥз озьы но тазьы но политикаен герӟаськемын. Шыпытэн но тросгес ужаса, луэ лэсьтыны куд-ог дыръя тросгес, кесяськыса, черекъяса но транспарантъёсын ветлыса. Весь верало, али но, азьло но верало вал, удмурт калыклы ас кылыз кулэ ӧвӧл шуыса. Ну вот монэ сыӵе вераськонъёс, ну, вӧсь каро. Вот тон кызьы малпаськод, егитъёс бордын ужаськод бере, соос пӧлын, удмурт егитъёслы кылзы кулэ-а, но мар малпало соос та сярысь, мар ачид малпаськод? Татын тоже сыӵе тунсыко югдур, мон малпасько. Вот вань сыӵе зэм ик но егитъёс, кудъёсызлы трос кулэ, ваньмыз кулэ. Соос котькытчы дась пыриськыны, кылын герӟаськем ужрадъёсты дасяны но юрттӥськыны. Но мукет ласянь, тани мынам ик ӵош дышетскем эшъёсы уло Ижкарын, соос ветло удмурт дискотекаосы, соос отын шулдыръясько, малпасько, соос уг но малпасько вообще кыл сярысь, вот соос вань сыӵе инты, соос лыкто отчы, пумисько, кенешо, но соос уз дышетэ нылпиоссэс удмурт кыллы. Мынам вань сыӵе, ну, убеждение пушкам, малы ке шуоно, соос уг тодо но дыр солэсь кулэлыксэ, уг валало, и со тоже милям ужпуммы валэктыны соослы. И, жаляса верано, тросэз вот егитъёс дышемын, ну, шулдыръяськыны зэм, соослы вот тунсыко удмурт дискотека, одӥг пол толэзяз, но ӧтьыны, шуом, дебатэ ик лыктэ 10 мурт. Туж сюлэм висьыса, конечно, учкисько тани, ӧжыт но ӧжыт луо, всё равно вот со егитъёс но, со нылпиос но, кудъёсыз быгатысалзы азьланяз ужаны на дыр. Малы ке шуоно, тани «Шундыкар» лагерез ик учкыны ке, куинетӥ арзэ уг лыкто ни Кировысь нылпиос, отын ӧвӧл ни нылпиос, кудъёсызлэн вот вань мылкыдзы, шуом. Тани ми вуылӥмы Татарстанысь Урус-Тамаке. Отын тоже ӧжыт но ӧжыт нылпиос, кудъёсыз верасько, хотя ас вакытаз со вал сыӵе бадӟым отын удмуртлыкен герӟаськем инты. Ну мар, кыдёке ветлонэз мынам аслам гуртам, Эгра ёросын, Сэп гуртын. Куке мон вал на отын нылпиысен дышетски школаын, ми ваньмы вераськиськом вал удмурт кылын, али кемалась ӧвӧл ветлӥмы школае, отын ваньзы верасько ӟуч кылын, и кӧня турттӥсько вераськыны мон, ну, кызьы сыӵе югдур кылдӥз шуыса, и нокытын но вот со валэктон ӧвӧл. И хотя тани верало, что кун но кулэ, да, поддерживать карыны, мар, но всё равно вот тросэз курлалозы дыр монэ, но семья бордын ваньмыз, всё равно семья бордын. Мынам аслам апае дышетӥз кыксэ ик пиналъёссэ удмурт кыллы, и соос али но Ижкарлы матэ кариськыса но, соос озьы ик верасько, малы ке шуоно, соослэн семьяын вань со кылзы. Конечно, кунлэсь одно ик кулэ кыӵе ке но юрттэт. Сотэк уз луы шудонъёс, сотэк уз луы книгаос, сотэк уз луы мультфильмъёс. Но аслаз адямилэн мылкыдыз ӧз ке луы со бордын ужаны, азьланяз номыр но уз лу. Соин ик мыным туж уг кельшы вот со кудогъёсызлэн сыӵе позициязы куриськисьлэн кадь, вот весь куриськыса кадь: вае милемлы тазэ, вае милемлы тазэ, вае милемлы уксё таизлы. Мыным потэ, ас бордысен кутскид ке, ачид пичи ке но уж лэсьтӥд ке, озьыен бордад но югдурез ӟечгес карод. Ӝоген быръёзы выль правление «Шундые», о ведь. Мар та вить ар куспын «Шунды» оло воштӥз тон пушкын, кыӵе мылкыдын али тани тон улӥськод ини та берпуметӥ толэзьзэ? Кык ар талэсь азьло тани куке кыкетӥзэ монэ быръизы, ну, мон кошкыны турттӥсько вал, уже как бы всё, мон малпай ни вал кошко шуыса. И вот соку кошкысал ке, мон ӧй на луысал дась кошкыны та мерлыко улонысь, мон но кивалтон ужысь, малы ке шуоно, мынам вал на мар вераны та дуннелы, мынам вал на мар лэсьтыны та дуннелы, и мон шумпотӥсько, соку мон таӵе быръён лэсьтӥ шуыса. Малы ке шуоно, мынам отын наука удысэн вал сюресэ, вот, яке кыльыны, шуо, кивалтӥсе. И шумпотӥсько. Но туннэ нуналлы мон дась ни. Именно кивалтон биньгозэс сётыны вуоно тӧролы, малы ке шуоно, зэмзэ вераса, мерлыко уж со туж туннэ нуналлы бадӟым кыл кутон, туж бадӟым кужым но, мылкыд но луыны кулэ сое азьланяз валтыны. Вообще, «Шунды» огазеяськонлэн кивалтӥсез со нимысьтыз сыӵе инты басьтэ дыр, малы ке шуоно, огласянь трос егитъёс тыныд мылкыдзэс верало и шонер лэсьтымтэдэ верало. То есть тон кулэ луыны бадӟым авторитет удмурт егитъёс пӧлын но. Со сяна тон быгатыны кулэ пӧртэм министерствоослы но аслэсьтыд кылдэ вераны куд-ог дыръя. И со тоже бадӟым, луыны кулэ сыӵе пуш кужым и мылкыд ялан сое пушкытӥд ортчытыны. Туж кулэ луыны, шуом, мукет, озьы ик кызьы мукет финн-угор егитъёсын но кусып тупатыны, отысь кивалтӥсьёсын, со понна но нимысьтыз кужым луыны кулэ. И вот со пуш кужым, озьы ужаса, ужаса, со, ну, зэмзэ вераса, быре куд-ог. Ну, луэ ни сыӵе точка, куке вот тынад уже кужмыд уг лу ни ужаны, и ялан пумит вераны, кызьы ке но валэктыны, тон татын шонер дыр шуыса. Ну, яке со мынам гинэ сыӵе позиция, вот кызьы ке но мон сыӵе идеалистка ас поннам пушкам дыр, ой, тырши лэсьтыны ваньзэ, ваньмызлы мед ӟеч луоз шуыса. Озьы, наверно, ужаны но кулэ вал, вот если тодӥськод аслэсьтыд сюрестэ, мыныны кулэ вал азьлань, азьлань, но мон туж котьку но остро реагировать кари, туж вӧсь луыса, куке кыӵе ке но критика верало. Ну, огласянь со, конечно, ӟеч, но куке со зэм ик но ӟеч, кулэ луись критика, мон сое валасько. Но куке тыныд кутско котькуд проектэд борды кыӵе ке но ши шедьтыны, шизэс карыны, со тоже ӟеч ӧвӧл, малы ке шуоно со быре мылкыд, ужан мылкыд быре, и туж ӧжыт именно мерлыко ужын тау карисьёс, кин быгатэ зэм ик но вот сюлмысь тау карыны, ведь малы ке шуоно, на самом деле, тон ужаськод аслэсьтыд дырдэ, аслэсьтыд мылкыддэ, аслэсьтыд кужымдэ быдтыса, и со понна тон уд басьтӥськы уждун, тон уд басьтӥськы кыӵе ке но привилегиос, и тон ужаськод сое, мае тон быгатӥськод туннэ нуналлы ужаны. Малпасько, сое но мед быгатысалзы котырысь адямиос дунъяны, малы ке шуоно «Шунды» шоры берло ӵемысь учкылыны кутскизы ни сыӵе зэмос кыӵе ке но ужъюрт шоры кадь, кудӥз кулэ вот удмуртлыкен вырыны зэм ик но, да, ужаны со бордын. И проектъёсты но учкыны кутскизы ни бадӟым ужъюртъёслэн дасям проектъёссы кадь, а ведь со ваньмыз адямиос вылын возиське. Соин ик зэм ик но ог вакытэ луэ жадён. И мынам вань на трос малпанъёсы, кудъёссэ мынам лэсьтэме потэ. И, ну, мон сое, малпасько, быдэсто на, ужало на соос бордын, но табере уже огшоры «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиез сямен.